TV Ubwansu Bwomogusi. Nando mwanchu mulgira sentunde ndebono toiranire ase maragoba ya bono ano jero gusangamo na cheko tebyo mugeno nibuli tuko class student nyaro kona mange elibono tsara kumulekera ali abereka okolekana ne mono samangana gite chisemi nerengane mwamwe gendete kumulekerwa kagima konde montacho gusanga mango mwanchu mulgira na kunyara gusangamo na toka ndego tobwatia na boigo oinyore buna na bokonyara kobuli nkone yaona ibonde jonsu goetera se namba ya botambe ya SMS na wegensembi ya Facebook ndore ya masayemo una Ndizi TV News Digital na wegensembi ya YouTube na Ndizi TV News yake tokosanga bono no mugeni weli tukumushimiwa yibono saira senseme ya studio world na mange kulende montacho gusanga senseme tikamwa alikani kima karibu sana mheshimiwa yenga karibu sana karibu sana mya Ndizi TV ase faida yo murigiro Ndizi TV na boli tanga ndendo batebana kyokorokwa yake togo cha kalinde enogo semargoba yabono Biamono moralia samalieta nche no mheshimiwa Nyakoya Ward mheshimiwa Cosmas Oyagi Asimunde. Karibu sana mheshimiwa. Nenga kintambe to omerane tegana ndere to omeranje iri tunyara kumulikerana ali yagenda to okolekana ane monturigiririe aje kwabereka okorana mango watebete kurwa seto bisingaite emyake ne bere ko chikobutoka. Biamono nekana ne myake bere moralia na watebere. Anda ka turaje kumulikera mange kurwa wasa to bisinkie koro chirere igo chikura chiare koera to tebe chikura mbono chiwako. Ngie kora atebie omumenyi bodi ya Nyakoya gwakorire ora atebe na rero iga na obako gochora. Kuna soeto bisi wekalera ndo jengene myake bere gochikoera. Nyakoya ase ya ikire won tiare ngabu. Muna totebe nsemo chipara muna wane application ya Nyagatenyi. Mbabu ati ndo bararamike gore chipara chiabo. Ikiara nona chakirete. Anyo chikomble ni chirone chinke. Ande ne kurunso bisi ekara ngwa ke sauna na mentre chi water spring chire 4. Ase wodi ya Nyakoya. Ase wodi ya Nyakoya. Chio ndabara mone chipara. Mana so to bisi. Narose ti chipara Nyagatenyi chindabare na iranda yamo. Chipara chionsi naro serious Nyakoya wodi chire chipara 5. Kerenko bara naro sie pare koruli andu bya kona Nyakobali. Ngaro sie pare nde koruke ore konda gomba. Ngaro sie pare nde korua kioge kogenda siara. Ngaro sie pare nde korua geteri kioge ege tonto. Onya complain ke rororo Nyakoya bale no twale ko sone e pare ye kurinse mo chiagite kyoge getonto chibe serenge yabe ke to budget ya ne ya renge na ende e pare yo njabwene te korosiwa tima itina na kiarose wangani na kibari yirwe krabon e pare ye akere pare koroswe PQ e para ko be krure bintu bigo chiko koreka nororo e pare ya kyoge geteri kyoge e getonto yarenga mangana grinding and maraming. Wono kuigure parelia idini sana tamana. Wono kulingana na contractor unao kuana. Contractor tuabere to kore case ne na under 10. After parelia kana nyaroche kana nyarere na ligiteli rube nchomba nyane. Ingalikera mo director roads. Ngalika marubata to ngalikiro muwasiri wechpara ngalikiro mochiwo bisa wechpara alafu nane ngalikiro mo director roads ngamotebi mo basa wakana mo contractor yu baka moche ground mori gere para ale mere baga banyana bakora assessment agara bakora assessment bakamotebi road repare baka mo request ai road repare yu nera akabatebia etora akora mangana evaluation tora na ndenge wa commentor litanga kimu mheshimiwa e bari chibeserenga yabe kirtu e bari yabe kire 3.5 egara mo contract touch koligere kilomita jirnande para ya lengera ningana maraming agakei chibesa kusudi akora awini atenda mheshimiwa bari njabe kire 3.7 million no 3.5
nkiro chekitakorekanete naende gwikira boni gestate ibare inerie epare eri yare metwenyerere emete menge stamps ne chinyinge chiroro chitakere kurusiwa epare manya ko engale muneta kera koba eyeta getebo no nyengo jebeka se budget next inyebeke ase budget inyebeke opening and maraming opening and grinding and maraming so that inyebeke chiwesa chetoro chikurusi stamps abantu masimegete mete mbakanchera otogore mete yo neta gete chiwesa chire chinyinge unabona epara ya gombe kwa na matongo tutaragenda ya sebare ya gombe kwa na matongo tutigara sebare ya geteri kyoge ebare ye chibese ya 3.5 million chibese egasi eri ya kolekante na isa ine chibese icho that's why nanjina ramete ngali rube ngatabanga ngasi yakorega ya ndawa satisfied now yes but injebye ko manyana na imugete ngagenda baka separe eri ekana romo contract oyo ogirire pare ata kitawaka nchibesa ne parare metenyerere gari nchikunyara kogera na ibere inga gishanga digambe kaba murane chibesa chiana so that to maintain abantu baito banyagoetere kyara para yare ngoro ngabe ka murawa bana ne chibesa chiana bangya korosi metaro chi drainage onye para kire nyerere nowadays che pare imbiere nonye kire nyerere e problem ne nyerere lakini amoro mona kare ne bekire na sete yo galira kwame na sete yo montara ara bugulia matoa ndake mushimiwa nkire to karusio resources korosie bara na ende budget ya iki yabe kirore gwenta korosie bara iyo no abantu baito bali batu bakereta chikura omuraria abantu bali baito bali ku understand bamanyete ngomugambi pare yari gusareke immediately mananya roseti angabone gambo ateribera linane abantu bali ku understanding barabo mama tengo mugambi kitwa kwa chikura mugambi ne everything so gotange bitina by'abantu aba ekagera ngaranga tigandu sijiwe cyana cyo mubuko ndo sare chidrene che pare te sare kabwango nandi ndabasa kurutwa magena ekorokoro bare iyo no gwatemero buri chukire nchibase cya gwatumegete kuri mubuko maybe kurwasi chibase cya chiko kwa se bare ye go set your resources kwa tena from your goodwill aso wancha kwa wancha korose bare osene njero cha kuri nande ire nchibase cya gwatumeta korose bare no dada go te bia moralia kene yon spina kolre ngo ekora so wancha kwane timbu atieni resources timbu atienjire ndenge yo chiko biro mwana inchi chibesa chikora ki chi ngira ne chibesa na rosereti muna bona ega kona service na rosiri bitacho bitano ebina rosine chibesa chiana asenge nche budget ide account chibesa nchiro akarato wete budget iri chibesa nchiro chikoro ku froka chiana goja chakora sibitacho ejita akora kitaracha umwana inchi yo ngete mirimo tari ku understanding abesa chiri akora ki nchiracha ebitache ebi nawagasene kunywa macha mabe ntari kubashugurikira nalinga asene gwesareri chikura cha 2027 so ebintu mbirongo kora kuro mu gukora yesana murabone bitache bina rosiri na rosi gitacho giyo nchomba water spring ekine chibesa chiana egitacho yamasabo water spring ekine gitacho ekine chibesa chiana ya Kennedy water spring ekine chibesa chiana na rosi gitacho magena riaso sim ekine chibesa chiana na rosereti nege tacho understanding ege tacho kokerosi ege koira shilingi 1,100 kochigoro igo bona korosi tache byonse ekine chibesa gutumeka tabesa serikali okay ngo turasema ye bitacho kwanda nge bara ya Kyoge Gomba Matongo bara ya Kyoge nande chibesa nga yabe kiretu bara iyo bara ya Kyoge Matongo bare lia chibesa nanyorete inchibiye ko manye nanye bekirete nanye bekirete 1.1 ekero munya amo contract aje kotende parelia agatenda 1 million akawine parelia yale ngamangana grinding and maraming mushimiwa chinkumanga tabachire bari yebekere 2 million no inje mbwate budget ye account na ninje ngwikaranza assembly and ninje ngubekera chipara gito chibesa bono montora kwana umaene abantu understand ninje abantu mbaroro wao kuwane bintu bitakora tiki bitayi pare ende yonsi ere grinding and maraming onya 32 km to kwa bekera 2 million e pare ya gombere 1.5 km so akanda bekera 1.1
na roche ngana be koraki na be kolemwa na maite nge para yere abantu bagomba mbachandeka since independent banya koroseri upara for the first time na igorete para gomba iyo abake abange bagokerete nonyetereti to the maximum ne atakere koera para ya gomba ekertu areko twajite konyigora pare ya aliete chibes kwanza etara umo contractor ataracha kolime pare iyo na igete agataka kuanga tare me pare aseki ekiagera se budget para ya renge grinding and marami ekarachi ikora kanyora opening grinding and marami akarangelia umuchief officer no mu waziri akabate pare ritini gukora na njenga tacha insenga tabonya tari gukora pare ria chipara ayire chons byata kire kurwa sengencho akarare gotenda na ire twi ground akarigire aganjira nachiko koleme pare akarai pre budget ya 1.1 million akarai kama my friend nona nche na murojereta mabera chomo nyene ekiagera tugurite bitugi byarengororo egetugi yake mugego tuguru itawasi ne kende boyo agatugure bitugi mpaka tukaja korosie pare kogenda gomba matongo akara twarasie pare yo akara nando mo contract yo akagenda nanda akalese complain aso muchibo bisogo tabanga ntata to ande ground muri gire gas na koreki na korre akara lese complain yo nchenta iyo akaleta bachibo obisa akaleta gavana delivery team akanyareza mpaka ground akara ike ground bakaliria kana baga access bakamotebia libaga akonye igura tanyebeka omoromu kakibeka omoromu enusu ye pare akabe bakamotebia akabe omoromu 700 meters akarabe ka 700 meters agadigari 500 meters ye pare akoreki agatebanga aisa kobeka igona lia ara akoreki atayi lakini nga complain ekapide kana complain mono akandeta nanje bake ground ngabatebia mondete ground banta bamba ku understand kangiria abantu bagomba ngarangiria abantu bagomba twekaransense bakerese runga pare ya bekere tuchibesa chinke na ikiara ko garatebe ko moro mwekoreki to kaigwana na next budget eyabona tole enyebe ka se budget yakoreki ebe ko moro mwekoreki nanyere niti paki to the budget omotini kominomo ngobe kwero ngore mwere na ndebe ko moro mweta ko matongo bona iguru yesana umushimi banda tana toskoja sense menega toko muri kiragiro yobo kore tutigare kwanza ase wodi yenyakoye imaite enga kichi campaign imitire minga kwarirete ehira wekirania gati ebinde gwatebire no ganta ko bikira na ndebe binde mbirogara ora ikirenie enga kiya itaraera ayuno MCA ni maite abantu abanga bakolikiriria na ndebe braga ni obokonyu kurwa sore nne kikwere ni yokoboko kochia ase abamenyi bensemeye andi matenga kichi campaign sana abantu bali bakobwat sana ko ne kinango sora sekirogeke mbiamono abantu baito tokonyara kwaisana kibonsi ekera abantu agwakere chikura kiro muntu nabwa tokwani kwa yata kitaka karaki akolerwe lakini nayo manyene nabota tokonya abantu lakini ekera gwikire maria kwa manya konyora no musaro no takonya abantu tokokaraki towisana pide nandoli kichibasa chine kurwa ngao bocha kokonya abantu munabona kana so eto obisi abana baito mbaroro bakwa metesiko batare kwende school nyoro muntu abata max mpaka 399 kanya kwenda school ebire abata umwana ina karaki na ile school munabona na ile to mwana ki school oingwa kande school fees mpaka bone gatanya karaki tanya baselu ina ile to mwana cardinal tunga high school na ruseti Sierra primary tanya karaki tanya baselu na mambi enda school chiko chako igorwa bado nimo bangete ngokararaki kwandale school nimbeke tabana ekirgo BAP bonchali abungu akigishanga mbaseri kuno neri tukeli baseri abana batatu bagasomekero debe oko baka ni school fees yes through your sources yes nimbwa tabana bande bale chide school ga ngwaka na 2000 3000 abana bonse byakerengo kole sabu ngo support wanyako award they are 23 students yes walia bawako no school fees no MCA yes by the way ndako batenga bugambyo bo tiboli faida sende
obugambi obo yani ne service yani ne lieta nga tigankonya abantu baitu munabone gani mbwato omwana na aroro kwa begete TV gaiga ore kwa nde university ore kwa university Maseno ya Maseno nincho monyene na imugete ngana ko rumano ri shopping ingaka na 14,000 inka rescue li bagali rindisira inka wato mwana uri nande inka 4,000 mune transport inka moteri nda getoga enda bake school we admitted ayano mwana ntakana akana bake school mwana inanya kumotiga maya na jete nchoma nyene mwana kareke school ta wata simi inka na mugorete simi chaga ngakia arota ta wata simi ta wanjira school ta wata simi nanga mugorete simi ya 13,000 umwana oyo bado nabo mwete se budget ya bana bane upkeep mane nabo ngumotomera buna bana bana ngakaraki ngo batomera so tinda rasa na wasera abantu banyakwa ekera gotebekana na ojagi uno mumse we wodi anyakwa na so etobisi lakini abanta etemerimo na abantu munari gete na bayiri baye ngane ne yekene ekera na so etobisi uno mumse ekera go service ntagete go clear air asama ngana lya abantu bakwana ekara go service okwegwa mabaga atatu ukolika na so etobisi ngagwa mabaga atatu na atakere kuli koma ntereba we ward uyo ko ngendia na atakere kuli koma secretary we ward uyo koligere libintu byana byobisi na atakere kuli KPA uyo tukobwatana na kolemerimo nere ama bagaya nanya bagete kulingana na sublocation chito chiri changa kirete chikura o maana tiga wakaraki wakwan tita tiko nyanga ngainere sublocation changa kirete chikura nchimanyete nchiri chichi oto sublocation changa nanya waleta chikura esa mwe sublocation ya moyo kana nyolete less 10 votes yes lakini sublocation ichinde isato ekagera ankabaga ama bagaya asenye njara tato kirali bagari kande sublocation APA nka omuntu kuruko ira yabunya gata sublocation secretary nka rusira anda sublocation driver nero nka rusira anda sublocation ndaka bushmiwa tsara anda tambe ubunya gata nyoka rusio monto APA irando ka rusio mo secretary irando ka rusio mo driver sublocation ndenga to bwata so wodi nyakwa chire 4 ngarusi nyakisa ni nduse tio montoro mbege to bisiana mune coordinator oyoro bisiana oyungwa kana chibesa chiana chiri cyo bisi chikoro kwa bisi operation imobege da se payroll yana yobisi nkarora abantu abo pado tinda isane kibantu nkanyora abantu mbaro bakorete gasi na baro batagete babera obisi chibesa nchirongo nyora cyo bisi chikoro kunga 27,000 chigocha chira nabo chiwocho motini omotini onde nchiyo nabo chiragana no 3 months 4 months manyagocha ekagara ngaleta abantu bobisi ingalike cleaner kyobisi ingaliko musubati muburaka ngarusi musubati onde nere korwa nyaksai ngamoneta obisi ngarusi musubati onde koruranda ngarusia no mumuronde nere koru iranda so nga balance y'abantu abo nga bachibese chibakuri chonse none shiringi ndali okaraki ndali kobeka mu gukona neji chibesa ngeyira chikoro ngo office obare bareshe kitakere gongonya kugora chikaramu gwake obisi erangi nande bona ko genda bako mu gukona na gora chikaramu na gora macho obisi yani tindaro rase na migira abantu banyakwe mushimiwa sublocation kwa kona nyagesai kunyagatani na iranda sublocation endenere sublocation indeko kunyanguru yes nyanguru muntu tayo ulimere mwa service ya ukuru nyanguru nere yakachikura chinke nyanguru bantu banyanguru akarna ireto bugambi tibaje tibasabe gasi igabe bazikora gasi aba nabantu bachete bamanyete nk'umugambi no yobo bachorere bagacha koriye gasi gaki onye muntu tajite acha koriye gasi no ando chikori yo muntu omwemere mwake nako ngweka robo kori gasi wiko kori which means abantu banyanguru ondete yochete agacha kusabe gasi obisiana nando ondete yore tayare kubwatsi yes ebamanyete bado mbarege nangamba ure tubuga ngoikiranira magendero ko chansemo ya nyanguru nonye mbako ata chikura chiseni nyanguru
budget bono twakorete n'ababekirete chipara chiabo nkobara osariande nyanguru akerengo supply ndagira ngo chande nara abana baite ndagira akera bakora matemo chiskuru cyane chonspi cyanya kwa ward at least chonsingo cyande 50 ke cyomo chere akara chikora matemo n'abana sukali n'ikingende yes igo tindi kwenye tu manyanguru ngaya ngete kura amagendrongo ikiero na maene n'abayiri babo barobsina ine ndatobe kasembeo na maene abantu kwaligeta abange n'abayiri gose amangana aya nayo gosaririeta nteta ko batebiga siasa tari kanisa no muntu taite kero na bara kwandike ni yonse propaganda na chibuzi da samangana siasa na bwatire nkomeo wono nche moiri ona tayo nono yo mondi getobis ya no yo moiga no onye no mwana one no onye no mumuro minto kwanza mbanya weka no bisi no onye ne jikase ni cyane cyane weka no bisi yego biseyo omuntu ndigeta ko Rwanda abantu bayiranda mo maete tari moiri ona omuntu ndigeta ko Rubanyagatenyi abantu abanyagatenyi ba maete ngamuntu italio tari moirio yo no mushimiwa gotigara service yao ntwaranga kiemo abantu bakwe murunganina nchirateye ko gando bisi yao nchirateye ko gando bisi yana egente kina kwana no mugabana na ande na kwante no mugabana agara na kwana no mugabana gantebia ngo ngale tractor rangeri abanyakenyoro bagwatere nchire ko gando bisi abantu mbachitega ali abanyakenyoro tugate nchire ko gando bisi tukabe toko beke birachoki umuguri nandaga chaga tura byonsi nande ntomanyite bana tuwakina enchera yarengari igono munsi akagoro buri mu bwata tukoboira yale tukoboira nande buri mu bwata case record all right ekoti ya ruleti kama tebi ngata abasogota chororo onde tayo takere gota chaso buri mu buri mbake case record ne yakora kere lakini nabako ngati umotu nabako nyakole macho andororo nabako nyakolema na into naboto muri gereti dia sana Mushimiwa singe jibure bigana te ko genda sobwango twarorire gati yaba MCA bari meno mugabana sana twarase mege menge ba MCA getembara ororo timatina ase county assembly nse mukiore gekora ntobwate COB 15 aba MCA bari bakora ku COB 15 aba control budget 15 abamba lya batobekana bakante budget bakari kachipasa rinjijicha amangana na bere inche no muntu gabana inche gabana to korega sinere etoke mbotuko etoke mugaso etoke bwana go ngakere simyata yabangaga umwishimiwa ningo tagetaiga ongo minyoka ngo garaki ngo bokera umwishimiwa gabana na bwato wanchade to korra abantu bayegasi awa machorete lakini rende nagote byenga siasa terikanisa abantu mbaroro batagokirine gasi gabana akora talinga gabana akore gasimbe lakini ni ndamwamu ene ndamwamu asomo gusi negento kimanyire ndamwamu nakorataki nero igasense mu yawo isani getino bugara ibu mu gabana we county ya Kisii Police Mbarati injase amatuka to akorere gasinere 2 years tenda rase gabana gosire nandi gwatebire I know muntu gabana nande bona kerendigeret trochi mna bono sub county to ya sub county to ya Mosocho como contractor no yo moro kule machipara oremere bogisero ukodre oremere bogeka bono muna chibesa chiache te chamagendro como contractor ngori kirware cheki chipare chabantu banya kwimurunga ni chitarakoro chipare korwa omote wabagaka nyagacho imbegete 3 million already ya iro mo contractor ibese slot pare korwa egetonto ekoenda siara pare korwa bwabene bogetaoli 1 na bogetaoli 2 ine para ya lemetu etabe to morum lakini bono kubekwero morum mna to kwa iko bono mo contract ya kore chinse mo chiria bono ngo chari igonjere na ki bode nyakwa no chembure mne go siraiga chipara cha nyakwa chitakere kole musana ngoja kate koroswa 5 roads all right mushimiwa pare korwa geteria CD yakwanda nyamorenyo yagenda nyagacho pare kormo chengo echikanunda yani pare kormo chengo echikenye agende kanunda mushimiwa ndatorane ka waso kwatwa I know muntu bo mu governor I know ngubwatsiro mu governor asemere mako ndo kwatebina andaka bali bakorwa ni mu governor andaka ni nyanda mwamu
ntubwate birasi bya ECD torore chigodi chikoyo egodi yenyako ECD classes imbire ngoire gekora no muntu governor ECD classes inche nimbwate birasi ndakere korosi birasi budget mbirenda bire ebirasi nimbwate class ngorosi Sierra primary Sierra primary nimbwate chongwa gachakanunda modern toilet alafu nimbwate class kende ngwa gacha keore igo egodi yenyako ebirasi biroro bya ECD mbire bitatu bibere necho yemo uya sana alright kini ngata komana kebirasi ngoro gubire chibasa ninjari gurero tokondo bonga singi nchebiro chibasa ninjari gurero ndoragati ya musemba renge gariti mate kuna nsema yore chibasa check cyari kuri gurero une wodi yenyakoe yanyori chibasa lindero cha balochi ndero mugabana lochi mangane basel one gani mbate a list ya beneficiary inanye tumira se chiworo chetu cyanya kwa ward baligireli I know malingo takana akole bintu bya transparent nimbwata abana bono banya kwa beneficiary bale 1162 1162 beneficiaries chibese chitu chirwete kulingana n'obutaka alafu na kulingana na tubwata pashovan na total fund pashovan ni tomwete 4000 total one to kama 5000 alafu na abana bande bali bagosoma national schools yes tubwate 5000 alafu na abana bande bali abangaine babwate school fees yenene twale koligereria na barabo bali bagosoma count school na barabo tubwate 4000 day schools na barabo tokaba 3000 ase wodi nyako ndi abantu baranyoro chekechi munango kwana iga nyiwetanga mambi bwakire asenge ncho already mambi munango boka iga ngoboka gochia account mbogo lyo mo ofisori to gocha ogota kobe witness ya gavana aligire munango ana chibasa mambi ninje ngoboka saa 1:30 ombogete nsoate gali mengo yo mo ofisori muine chichaki echo to chireta nyakoe torangelie list one by one tokwa abantu baito nane ngota ya abantu baito banya kwa ward mambi nchua sobonge onya gwa apply te basel oche tokwa cheki o mwana aire school tuya sana Mwisho tusuke bono kurua sanseme yechi ward level atusuke gochi sense mende yakora amatuka mangu twarira abantu bakwe murungane na ward gete twarira mu governor gako ira maburi gako ira bitamba sabangina ward ya nyakora nturara bitamba bigo chire so tima etina nasi kumuna kwa bena ki ward gete ntwaro chama sina agenda nturara ntuka go chaga iga I don't know singani yakwa ngo bunaba nago tabinga siasa terikanisa umugabana bweka umanyene na wate timu ya yakona nebintu mugabana yakera kona nobosi titakiringa ngomwishimira jenondo mugabana ngwetara neti mugabana nabwate timu ya yakona nabandamasi mugabana na iteteka igaga itairanda agaitanya tieko agatanya ko akaena namasi tigabati ko salio mugabana elieta biya sana eti timu ne ratio B15 ndobata ne timu ende kuro nsemejeka ngira kwa timu ichibira se county assembly ya kisi yakara okobagekana kwa roka nkoboga tiaba MC egete naba MC egete data ko tebiga kiro montos atomera nabantu bayagali assembly korarore sio B15 balinga nabo bararete ndagira abantu babanyore nabo ko babwatekani korarore nganga bano kubwatesi aleta magendra se chiwodi cheto it's no go chora kwa munabona nje na chora ngatanga ngo kolega sino mugabana kwa rochi gendongera tarochi konyara kwa tumubwatia no ebintu ne bingi akarota lime ya serikali biragwetere akarora lime ya serikali no bwato bole mugo gusabe gento nonyenkiri otabegite ase budget no wanja kwa ime ya serikali yose no kolige rimbe timbo tingonyora gento no nche no wanja kwane ase nginjo narore gabana na bwato wanja da takokora abantu baitemero nibiya sana tato kone ngane ya mwigoro yechinya getali che wodi ya nyako ento bwate iranda amarichinya gete amarichi dispensary chinde ndora kone ya mariyo kone isaine bunya getali amane bintu binde gukodra no the budget yetu ya 2023-2024 aba muravu bakwero nga COP15 mbanye tenenia batange budget ya ile tu as a control of budget tali ara to the assembly so budget yetu ya tenenia wa mbono
at least imbono turaje torora chibesa kisi county mnabona chibesa basa rya chire chibesa magenda ngo ja chire no none mesara ne checha abantu banyole tindaranga sama gozo na ni kiro cheke kogera kati aba MC 15 bakwe ngori yakaro so kugwatya so mugavana no kiro muntu nabate interest ya kera ko ende account ko abantu mbara ba expected bako genda gali baro chibesa n'abantu mbara ba expected bako ende account bakora abantu baba magendro so abantu 15 mbabwa testeri abo batagete ko genda assembly okay wachumulike ndo chibero na bya chenzi cyane cyakire ganto bwatumoroberyo ogo cyaka kinsenye cyabona butukana cyo twa mere ko genda sobwango asiri tukire juma ine ndo bwatumoroberyo libono ogo cyaka kinsenye kirali tukure juma tato ago ikomo chumulike juma na gekora tokwanda sobwango tatu mushimiwa urengana yawo yo mwali go chia saba menyi be wodi nyako na boiga sobwagale o chia saba menyi be county ya Kisii biamono nare gotebya abantu banyakoe ward banyagonsabera nimbakorere gasi ngire na ba promised ina achakire ande ningerwete okore gasi tell rice omondo kurusiwa sia yomuko aroseri abantu amaje taliendo ke rice lakini asenge njombo ato wanchokwe na abantu bana banyakoe ward ngo basaba banyagonsabera ni ega sina promised Jones binko karandeki ko bakorerande nanda abantu baito ba Kisii county at large asiyabeta sabero mugabana nera bono SEO yeto ye county nero bwate kiganje gito musabere na ndonyo kunyara gwade baito mugabana moikera matebi ge yatakira okora tigato tie kuruto mugabana mageno tigato mwajinga kicinyororo akora abantu baito ba Kisii county emero Tojo kolera what is your current take igoro yekine kya monda aso kuligereri kwa ongira kwa ngere yekine kigakora bono nturamanya no bebo semonda amangana monda na mangana lete to assembly umswada lete tu okaligereriwa nande kere to wakachikura ebintu mbire to kuligereri kuligereri to roma enemboro bona kare to aligere to kanyoro enemboro to gakachikura tugateba into twa muimbichiri ku assembly omushimo tara una taba volunteer te ko boneri mugaka chikura muka muimbichi ana wasali bagete kura kwa sauki monda enje no yo masa abantu bali bagete kura ande na nyagete kwa science ya namna yale gonte is it the logic agara to koligere gente kama buna umuntu urule evidence na monda na sabetiri yaki asense mechi basari agasaboze ne 2020 irinde monda mo basare ne basare to maete chibese cyari kurogo oyoroka ukinga pine 5 sene 10 nagiye kunyareka no monda saburi yakiri 2020 ati kube basare ya 5000 ya 3000 ndada gote ya mangana public participation alia intwe muna assembly nibi ebi chibicha chiria abantu bali baganya kokwana intwe chiria nchiarenga assembly karatwale ko imbichi monda ejebi amangana ya tonyanya warite iskoga mwagete bichekara nchiri chiaso gatakana ki omwe musi ori gwaka ekura monda agende igokora gwaka ekura gwaka nebicha ebicha ne yaki ayanko agete ebicha nande ngai mwali kore chibicheche nche mno omwe musi onya kwa ward na agete ekura lakini ngagete bicha lakini mbali bagite ogwaka ebicha no gwancha ku muntu tokumanya nkia gwakire bicha maybe noko taka kumanya ngaye yake ekura abata kabisa takumanya ngajaka ko no na bakumanya sa agire kura tingo nyara kumanya ngiara ko era abantu bakichibicha ngiara nche muno manya inche personal dinga getibicha ayo kwa gite kura yawo isaranza ngana agete kura yana yo kwimbichi monda ingai karanza ngira soro mushimiwa nenyare kana munda saburi yakiri shiringi 200 achikoyo e basere chiri busana teko nyare kana yakara ndo aroche ekilibe ke cheso e basere ndo bwato mate the governor scholarship bono tima nyanga nere yale go sabera abantu 20000 ekiagere basari yaro ye ward to go sabera muntu 20 ya ndo bata mangana ye scholarship yes tali mangana asukugire kwa no koranse mo governor ojo mo governor ko kerende amagendro ale ngaina tali ko ingira ward endeons no embali batari ko moko boko no dada ko tebiga e budget to ire eto budget ya 29 yani 39 million akaratu wali ire to kanyore siringi ito ya korre tego tuarao tonyo to korre to beke budget kire ward 39 million
Tukanyirania baka 27 million. 27 million kikwa bekire bintu bya se budget. Amagenda aro wikokorera. Etoke ngo support yorega bana. Etoke ngo support amagenda wikakoro. Sio B15 bagatebana ngonya egwardinere eyende bekire 20 million, 29 million eyende bekire 16 million. Like ya gata kane budget yute basa kosa na giko nyarekana award ya mebeke 29 million award ya ndebeke 16 million na kimu aiteti ase bunge una chi ward chance beke chwa chire ngaine na ebenke na ebenene data ko ate no MC o kale budget ile ye ward ya ayega asi ya no MC no propose project chiriji saine 27 million mnabono to gonde nge budget ya nyakwa ne beres 27 million obuno bokora teko bales ekiagara ninche ko ewe budget incho manyene na te unga lete bintu byanya ko award leta chi priority chiri cyanya ko award chi saine 27 million igo bo musiba gato bana mbabe great best chinkase award yabo no burimo because you be fitina baga tabana kigende kata bakari kali burube otenye budget ne libuna award ya mebeka 27 award ndebeka 16 bakebo nasiki to ko bekuru 16 enda bekuru 27 baka 29 to waite tukorwe bunge chibasa chirengai wali no bolimo ene njire ya mubako libago taliremete yani enjire ya mubako ligisimba tikura sabana nje tigabate begende kiyo mayana bako uri mugabana tali mangana umweshimento rikiri bagatanga mange na mange twabwate ndoche lakini asengenje biro twarire chideka isana isa to chumuroberio okubwati asembeo mbia muna soko chora go Chandizi TV mate twakwa na manga sibiro birabike mbia mono muralia asante sana mbia mono Mochumurikire bono asengencho yemerobere kubwati nganchere tokorega bwasiri tukoriya rero korende amangana buna ya sobwagale igo tokomera ni tokureja Jumamosi asomoro bwe keumbu ari tokonyaka mpaka chinza isano chia butuko korenda asa amatoka gatega umwanchumura asengencho yemerobere go chia korana chinsa inye Betrayed Art na kiwa no mwanchumurikire ryose omurobere go chia se bitero bitambe byemono asoko chara gotengera ndiziti bali moto machi amabori no asante sana Masimba Ward Simba afanye kazi Dumatino Andro gatebaigo Edwin Mwachabe good work bwana MCA my questions are ngatemero ama boria abereka wikiranirwa amangana mondo kwanire nabo igone serikali ya Simba korwa ebinta sencherengane mbyamono security ya county ya Kisinto kwanega bwa somuroberi ko batukule Jumamosi nabo igone bokoro mu governor na semiroberi ko mbyamono basali mwachara gotengera ndizi TV mwanchumurigirya uriane kichibi chamo niryogi gakroko petino nira mukira uitwa sangenera samera goba yabona bari mwensi mwatubwati mbyamono asoko nyara ngero muroburio ase margoba yabona tumbana cyo muzi asumuruburi bwe kiumbu mwacho murigirya anotora sanga makolinda SMS mangana maya ijuma buna butambe se muneseto eterane cyo nkoro Vincent Onyancha bye bye.